Koj pom hluas nkauj yog twg? Kuv pom hluas nkauj nram Vam Phav, es koj txog nram Vam Phav tiag tab sis tsis paub tias cov hoob ntau xyov hoob twg. Es koj teem cov kom zoo nkauj lauj, cov neeg kawm tas li wb no tham cov neeg muaj dav dav xwb peb cov no na. Koj paub hais tias kuv twb tsom hluas nkauj tus zoo nkauj tshaj plaws tham xwb. Cov hluas nkauj tseem mos, cov hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws xwb, hluas nkauj muaj kaum ib kaum ob xyoo xwb tseem nrog cov noob xaum lawv ib phaum na, es wb tus no lub siab no tham tiag zoo hauv no. Tiag. No, puas nyob a? No yuav qhib ne, tsis nyob. Los no. Cas tsis laib. Koj ne, dub nciab koj. Nrog koj ntshe kuv yuav phem nrog li koj ces kuv tsis tau tham. Zoo nrog li kuv. Cas qhib. Li. Laib. Cov no koj kom wb tuaj tham cov twg? Tham cov twg? Cov hluas nkauj los tiag thaub. Cov no xwb. Cov no diam. Ub, dab tuag no es cas phim peb. Ub, koj paub tias kuv twb vwm rau nkawd. Txiv. Li ntawd mas hu tias aib no mas, nej hais lo lus los. Tsis hu yawm txiv hu li cas? Tsuas hu tias aib no los yog hu tias phij no ho, tiam sis txhob hu tias aib thaub laus no thiab. Aib no xwb ho. Nej hu aib cas, nej twb laus ib yam li wb txiv na. Qhov wb laus no yog vim wb txoj kev kawm txoj kev txawj ntse xwb. Ob tug cov neeg kawm siab peb mas tos yawm txiv tuaj no los vim kawm siab dhau tsis tau muaj tus yuav xwb, muaj tus phim xwb na. Txhob txhawj qhov ntawd tiag tias yog neb tau wb na, neb txhob ntshai tsam neb neeg tsis txom nyem, ib yuav txom nyem thiab yuav ntshai tuaj rau tom qab yog yog. Hais sab, hais yuam kev. Tus muam na, wb lub neej ces tsuas niaj hnub nyob kawg kaus poom ntsis zej ntsis zos xwb tiag yog. Yog tus muam, wb ces hais cuag li wb khav wb, hais cuag li wb qhuas wb, wb ces nyob nram nroog nram Vias tshuab pleb nyooj ya nyooj tsaws xwb yam. Tshuab pleb tshuab maj vij. Yog tsis thaum fij. Es xyov, tsis tau paub thiab yog. Yog tias yog ces yog. Yog, yog, yog mas. Tias nej ua lwm siab ces thov nyiaj siv xwb ob tug yawm txiv. Tus muam, seb xav siv cas tiag. Yog mas wb muaj nyiaj ntau, cov no muaj nyiaj peb los thiab nej thov tsis txog xwb. Yog. Li muaj ib phav rau wb pab yuav ris tsho hnav thiab pab yuav xaum yuav ntawv. Xwb tau kawg. Ub yog, pas tas wb mus tab tom zoo qhov wb mus muag kaus poom lawm ib lus kiag ces lawm ib phav kiag xwb. Muab kiag rau. Peb cov no nyiaj ntau, muab kiag nyiaj lawv rov phav no peb pub tau na. Ib phav xwb, kuv ib phav npaj ho. Ib phav npaj. Yog. Qhov los tom chaw es hauj lwm los ces wb muab cov nyiaj npaj tsis tas ob tug muam lawm ces tshuav cov nyiaj dollar lawm yog ces nej txhob xav cas, nej rau wb mus pem hab peb mam leb kom nej tiav thij thiab ces tau mas yog. Tshuav nyiaj dollar ces wb tsis yog nyiaj npaj na ces wb tsis muaj, wb ho muab ntawd los tsam ib pliag nej tsis muaj chaw pauv thiab lawv neb noj thiab na. Ib yam nej cov hluas xab maim no nej tsis tau pom nyiaj dollar na ces tos no wb coj nej mus pem tab laj xwb, peb mus pem tab laj xwb. Ua yog tias mus tab laj ces wb mus xwb tiag yom? Mus los tsis mus. Nyaj hais tiag los hais dag na? Tiag tiag ho. Pais. No ces nrog wb pais pem tab laj pauv nyiaj. No tiag tiag na, pais peb pais. Pais peb pais. Nrad ho. Koj pus loj na. Ua li ua li, koj qhov koj foom koj mus lawm ces koj liab na. Li, kuv tuaj tus ntag. Ob tug hluas nkauj no loj, tshuav ib phav kiag ces ib pliag ces wb yuav 500, tseg 500 ib chim thiaj tau yuav lub qhob noom yam yam ob yam ntawd. Tsis, tsis nyob wb mus khaws khaub poom yog. Peb tsuas yog mus khaws khaub poom na. Tsam wb khaws tsis laib khaub poom ho. Neb noj tsis ces neb mus xaiv noj tus tij rau qhov tuaj tab laj no, neb mus xaiv pab. Muam na, neb mus noj na, khoom noj ces wb mam them. Txhob poob siab kiag, cov neeg muaj nyiaj peb cov no na, hauj lwm siab na, tshuav mob vij nyoog ya peb cov no nyiaj siab. Peb pes xaiv nej na. Xaiv, nej noj yam twg ces xaiv. Noj twg ces xaiv na, xaiv, xaiv nej noj qhov twg. Ob tug muam, noj cov no xwb. Yog, yog koj. Tus qe cas? Cov twg mas, cov no, cov no na. 500 xwb. Cas neb muab nyiaj dua. Koj ces yog mog, 500 no mog, koj tsis hais cas. No twb siv tsis tau ne. Koj ces 500 ib phav dua ib leeg ib yam ces 500 ces yog. No ces rov qab thim qhob noom los. Es nkawd twb noj es koj kuj mus hais nkawd. Cas nej pluag luaj. Pluag mas koj, koj tsis muaj tsov wb thiaj dua. Neb tsis muaj kuv mam rov neb. Thim los thim los. Ua ntawd tsis muaj nyiaj li. Muaj nyiaj them kuv os. Tsis muaj nyiaj them ua cas, ua cas. Ua no, muab kiag 500 ntxiv koj kom yog ib phav kiag. Yog mas yog. Dua lawv tsis yuav ne. Yuav mas. Tsis au, au neb los ntxuav kuv lub qhov quav na. Koj niam tias koj tus hluas nkauj ne, ces koj mus ntxuav. Lam na, koj tus nrog ces ob leeg. Es koj mus yaum ne. Mus yaum, koj tuaj nrog ne. Txhob sib cav ne. Tsis los no los ntxuav qhov quav. Es koj lub qhov quav mus tuaj plaub. Qhov quav li tuaj plaub. Tuaj mog. Yog neb xav kom neb mus tsev sai ces tsis mus ntxuav, kuv qhov no tuaj tsev tau. Quav li tuaj plaub. Ntxuav ua ntej. Ntxuav qhov quav na, cas tsis muaj ib lub tsev li tsev na. Cas paub qhov tuaj qhib lug, kom ntxuav qhov quav no nyob ruag. Khib khwb kawg. Nyob mus ruag, neb peb tseem khoob kov tsis ne, tsis pais ntxuav los mas. Tsev ne. Nyob hauv qhov quav na, neb tsis pom tas. Tsev no yog, muaj neeg dawb paug hauv ne. Dab tsi yog? Cov dej mus rau hauv yog. Ces qhov koj haus yog. Kuv tsis qhia koj nqhis kuv haus. Ntxuav ntxuav tsuag mas. Ntxuav muab lub no txhum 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 no ces ntxuav pais nqa dej los nqa no lub ntawd lub tod nqa dej los pais. Tsis paub li. Ntxuav lub dawb no, no qhov no tsis muaj. Phem tshaj. Tus ntsej muag ne. Phem tshaj. Cas yuav ua txhaum li ntawd. Muaj, khaws ib hnub no cas tsis muaj li os. Ob niag ntsej muag, neb nyob twg tseem luaj es niag peb lub teb qhov yam thiab. Ua ob niag hnub ib cas, xav tias ob niag tuaj hnub ib cov pem pem hab tsis muaj nyiaj them sas niam tias tshuab pleb leb nyog hoom ya luaj. Txuj